Tukang jajan kagak ada yang lewat nih. Lapar lagi dah. Biasanya lewat sini nih. So, baso, baso. Baso. Sepi amat ini, kagak ada yang lewat. Baso gua belum ada yang beli ini. Nah, tukang bakso tuh. Bakso satu. Oke, sip. Nih, Pakai mangkok lah, Bre. Masa gua gitu. Oh, pakai mangkok. Nih, Ya bener pakai mangkok, cuman baksonya atuh. Yang banyak lah baksonya. Oh, yang banyak Iya. baksonya. Betah lapar gua. Lapar gua. Lu yang bener lah dagang. Apaan lagi? Ah, kau bakso PA, masuk gini doang, kagak ada kuah, kagak ada sayuran. Tadi lu mintanya apaan? Ya bakso, tapi kagak begini juga. Kagak ada kuahnya, kagak ada sayurannya. Udah kagak jadi gua, lapar gua hilang. Buru kenyang gua sama emosi. Terus ini gimana? Ya lu makan nih dewek. Ah, PA. Tadi bilangnya bakso satu, gua kasih satu, salah. Gua bilang baksonya yang banyak, gua kasih nih sama mangkok yang banyak, salah lagi. Orang mau bilang satu porsi. Ah, ada orang kayak gitu kalau ngomong. Salah baik gua dagang, belum laku ini. 2, 1, action. Ih, bakso masih udah lewat. Lu kok jadi bencong? Lu kok jadi bencong? Ganti.